Namhlanje phethe isahluko sokuqala. Phethe isahluko sokuqala. Intshayelelo ngeKwantu Arts Festival. Kwantu Arts Heritage Festival. IKwantu Heritage Festival ngumnyhadala oye ubanjelwe pha eWillow Valley. Ngumnyhadala omkhulu nowaziwayo nogxininise kakhulu ekuphuhliseni abantu nekubonisani nabantu into yokubana inkcubeko le iyagcinwa. Lo mnyhadala ukugatyana eVovice emlomo into endingayaziyo kwiphondo leMpuma Koloni, Eastern Cape xa ungayazi. Lo mnyhadala ujolisele ekuvuseleleni, ekugcineni, ekukhuthazeni amasiko nezithethe zesintu ingakumbi ezamaXhosa. Asikhethanga ke ezinye intlanga siyafika kumnyhadala omkhulu wonke umuntu uyeza. Kuthiwa uba khona qho ke ngo-October kweza nyanga zika-October, ingathi kulo nyaka unge-24 ka-October. Yindawo apho kukholelwa ukuthi umntu ngumntu ngabantu. Uxolo ke ukuba mhlawumbi wena awukholelwa kuloo nto. Ngumnyhadala obhiyozelwa ngemibala eqaqambileyo nebukhazikhazi yenkcubeko. Injongo ephambili yalo mnyhadala kukunika iqonga kumagcisa, iimbongi, iimvumi, iingcali neengcaphephe zamasiko nezithethe ukubana zibonise iziphiwo zazo mfondini kulo mnyhadala. Ngenxa yaloo nto ke lo mnyhadala wenziwa okwesithoba, njengoba uzobona namhlanje into yobana kukho izinto kuthiwa wenziwa yi-TZK Entertainment Cooperative. So ngumnyhadala owaqalwa ngabantwana wethu kulaa ndawo kube sithi phaa eMbashe. Bayocela kumasipala, umasipala wabancedisa nezinye organizations zabanezi bancedisa. Kakhulu uthandwa kakhulu lulutsha nabantu abadala. Lo mnyhadala uba ngumsitho weentsuku ezininzi. Uquka imiboniso eyahlukeneyo ukusukela kumculo, umxhentso, ukutya kwemveli ukuya kwiingxoxo malunga nenkcubeko, njengoba ke uyazi uba le channel yethu ithi Ubuntu Learning Hub. Uvulelekile kuba bonke abantu abadala nabatsha. Nokuba uhlala eGauteng, you are living in Joburg, you can come to this event. Noba you are living in Durban, you can come to this. Even Mozambique, even everywhere, even Naphesheya, you can come and join kulo mnyhadala. Uvulelekile wethu kuba wonke abantu. Jonga ke kunxitywa phaya isiXhosa kuphela. Kuthiwa kulo nyaka nge-24 kunxitywa isiXhosa qha. Ukuba ungumZulu unxiba isiZulu, ukuba ungumSotho unxiba isiSotho sakho, ukuba ungumlungu unxibdi. But funeka ube ngulaa mntu utofotofo obonisa into yokuba uze kulo mnyhadala. Bathi ke kuKwantu namhlanje masithethe kanjalo, bathi bacela inkxaso eninzi kuni kulo mnyhadala. Ukuba mhlawumbi ngumntu one-fundings, or you can donate kule event. Bye. Ukwanda kwaliwa ngumthakathi, umbengo omde uyawucima umlilo. Bye.